aitäh ! tavaliselt teeb oma naine kõige parem sissejuhatuse , aga noh okei okay. Nii hea on jälle koos olla ja ma pean ütlema , et siin on nii hea Jumala ligiolu juba olnud , et ma olen heas mõttes üles sulanud ja Jumala vaim on puudutanud ja teinud teatud töö minu sees ja ma loodan , et sinuga on samamoodi , sest Jumala vaim on ligi kõikjal , kus südamed on avatud . Kui tulla tänase sõnumi juurde , siis see on midagi sarnast , nagu Johannese kohta öelda , et on kirjutatud õieti , et Jumala sõna sai tema kätte . Minu sai ka Jumala sõna kätte ja ma natukene maadlesin selle sõnaga selles mõttes , et ta on , ütleme , sellise tummine ja tihti öeldakse , et osad vähemalt ütlevad , et tahaks sellist vaimulikku toitu , kui sa oled ammu mõelnud , et tahaks sellist head , tugevat vaimulikku toitu , siis ma usun , täna on see päev . Nüüd elades maa peal siin seda elu , siis me kõik asetume mingitesse rolli ja tegelikult , kui sa vaatad piiblit , siis Jeesus , tulles siia maa peale , temal oli üks roll ja tänase sõnumi pealkiri võikski olla Jeesus oma rollis . ja ma tahaks selle sõnumi juurde tulla sellise nurga alt , mida me väga tihti ei käsitle . ja Heebrea kiri 4:14 on nüüd kirjutatud nii , et meil nüüd on suur ülempreester Jeesus , Jumala poeg , kes on läbinud taevad , siis hoidkem kinni usust , mida me tunnistame . sest meil pole niisugune ülempreester , kes ei suuda kaasa tunda meie nõrkustele , vaid selline , kes on olnud kõigiti kiusatud , nii nagu meie ja siiski ilma patuta . Läki siis julgusega armu aujärje ette , et me halastust saaksime ja armu abiks leiaksime parajal ajal . see on tänase jutluse alttekst ja ma ei tea , kas sa oled märganud , aga tihti on niimoodi , et vähemalt osad inimesed ütlevad , et hästi palju jutlusi on selle ümber , mida ma võiksin saada , mida ma peaksin tegema Jumalale ja ühest küljest see on nagu sobilik ja kõik need jutlused on omal kohal . aga täna on siis taas , me vaatame Jeesuse rolli ülempreestrina , aga enne kui me selle juurde üldse tuleme , on oluline , et me vaatame seda piibli , nii-öelda kogu piibli kontekstis . sest tegelikult , kui me loeme piiblit , me märkame , et piibel toob meieni erinevad ülempreestri rollid . ja ma arvan , et sa oled ka minuga nõus , et enamasti , kui me elame oma usuelu , siis kuidagi see ülempreestri asi jääb meile kaugeks . et see tundub , nagu oleks see mingi kirikustruktuuri asi , keegi pühad mehed , kes on volitatud , tegelevad sellega , aga mina , kui mina olen tavaline usklik , siis see nagu eriti minusse ei puutu . tegelikult see ei ole nii . ja ma usun , see põhjus , miks Jumal on nagu selle tänase teema esile tõstnud , ongi see , et me saaks sellest osa ja Paulusel on muidugi mina olen see , kes usun , et Paulus on kirjutanud Heebrea kirja , seal on ka omad põhjused , ainult Paulus võib kasutada sellist teoloogilist keelt , nagu selles kirjas on . Kui sa oled seda kirja lugenud , siis sa tead , et pool kirjast nendest mõistetest alguses sul läheb nagu kõrvust mööda üle pea , sa mõtled , aa , hea jutt , aga kuidas see haakub minuga , sa ei saa nagu sellele pihta ja Paulus ka paneb sellise hea pommi sinna , et teie kõrvad on kõvaks läinud kuulma , et te vajate nagu arusaamist , ma eeldasin teist rohkemat . Aga see selleks . Nüüd tulles tagasi selle ülempreestri teenistuse juurde , siis kui sa oled piiblitundja ja ma loodan , et sa oled korra vähemalt piibli läbi lugenud või kui sa oled hiljuti usule tulnud , siis sa oled teel selles suunas , et piiber terviklikult läbi lugeda ja selle põhjus on see , et saada üks tervikpilt , nii palju kui Jumala vaim avab . Aga mida me näeme siis nii-öelda Vanas Testamendis juba selles ülempreestritest ? Esimene Moosese pearaamat , esimene peatükk , tähendab jah , esimene peatükk , 14 peatükk õieti läks sassi , on öeldud 18 , ma puudutasin seda eelmine pühapäev ja kuidagi sealt läks lahti midagi , mida ma isegi ei ole nii nagu sügavalt uurinud , aga mis ma avastasin äkitselt , on väga oluline meie elude .
Ja siin on öeldud näiteks, Melkisedek Saalemi kuningas tõi leiba ja veini, sest tema oli kõige kõrgema Jumala preester. Ja õnnistas teda ning ütles, olgu õnnistatud Aabram kõige kõrgema Jumala taeva ja maa looja poolt. Olgu kiidetud kõige kõrgem Jumal, kes sinu vaenlased su kätte andis. Ja Abraham andis temale kümnist kõigest. Juba nendes salmides on nii palju tegelikult peaks olema küsimusi, kus see Melkisedek tuleb. Kes ta on? Miks teda üldse vaja on? Ma ei tea, oled sa selliste küsimustega kunagi Jumalete läinud ja püüdnud nagu natukene sügavama kaevuda? Mus on seal on omad põhjused, aga Jumalasõna annab huvitava taustsüsteemi. Ta on esiteks, ta on kõige kõrgema Jumala preester. Eks see räägib sellest, et on asju, mida meie väga palju ei tea ja Jumal ei ole aruande kohuslane. Mulle meeldib see lause ja vahest meile tundub tänapäeval elades, et see Jumal nagu justkui peaks teadma, andma mulle teatud asju, mida mina tahan. Aga kui sa vaatad piiblit, siis tegelikult ei ole nii. Aga mida me peaks selles loos nägema, selles ülempreestri rool, temal on üks omaette roll. On üks seaduspärasus Jumalal olemas. Ja sellel ülempreestil on üks vahemehe roll. Tänapäeval me küsiks, miks Jumal üldse selle nii-öelda jutumärkides tegelase selle ülempreestil läkitas sinna Abrahami juurde, miks Jumal otse ei rääkinud? Oled sa küsinud seda? See on õigustatud küsimus. Miks seda vaja on? Miks on üldse ülempreestrit vaja? Mus on see üks vastus on see, et on olemas üks Jumala poolt loodud seaduspärasust ja teise seaduspärasuse tekitas inimene ise. Aga ülempreestir on üks vahemehe roll. Sest alates patulangusest inimesele on vaja olnud vahemeest, vahendajat. Sest osadus Jumalaga katkes. Juba Iob, mis on teatavasti piibli raamatu kõige vanem raamat, seal Iob kannatuste sees ta ohkab. Oh, oleks vahemees minu ja Jumala vahel. Juba Iob tajus seda, et kõik see, mis minu elus toimub, ma ei tule toime, ma vajan ühte vahemeest, ma vajan ühte sekkumist, ühte abi, et Jumalaga asjad õigeks saada. Oled sa seda kunagi tundnud oma elus? Ma arvan, on normaalne, kui me seda tunneme. Aga ülempreestil on selline vahemehe roll ja Melkisedekil oli see. Mida me peaks selles loos nägema on see, et ülempreestil olid taevased volitused. Melkisedek õnnistas Abrahami. Heebrea kirjas on seda ka lahatud. Nöelda, seal on öeldud, et ülem õnnistab alamat. Ehk teise sõnu, see Melkisedek oli kõrgem. Ja mul on üks huvitav arusaamine sellest ja see on nagu päris julge välja ütlemine. Aga see arusaamine on see, et ole valmis aegajalt, Jumal asetab meid kõik sellise nii-öelda piltikult öeldes sellesse Melkisedeki olukorda, kus sul on ühed taevased volitused, sekkuda kelle, põhjustada mingit taevaseid muutumisi, teha nii-öelda vaimulikue ülekandeid, õnnistada ja lasta Jumalal ühe sellise vahemehe rolli sinu läbi võtta. Ma ei tea, oled sa kogend seda? Mina olen küll kogend ja ma näen, et see on täiesti piibellik, et Uue Testamendi ajal Jumal otse kui tõmbab meid aegajad sellesse rolli. Ja see, mida meie peame selles protsessis ütlema, et jah, Jumal, ma olen nõus. Aga võibolla sina oled hoopis vastupidises rollis, kus keegi nöelda selle Melkisedeki näol täna selle sõnumi läbi tuleb sinuni ja põhjustab sinu elus teatud vaimulike ülekandeid. Mingid muutusi, mida sa ise ei saaks põhjustada. Ja kui sa vaatad seda juba Melkisedeki sõnumit, siis ta ütles, olgu õnnistatud Abraham, kõige kõrgema Jumala taeva ja maa looja poolt. Olgu kiidetud kõige kõrgem Jumal, kes sinu vaenlased su kätte andis. Ja siin on üks huvitav punkt, millele pihta saada on see, et see ei ole soe õhk. Teate, me elame tänasesse, no ei tahaks öelda, et kristlikus mullis, aga nii lihtne on kuidagi jõuda sinna, et see õnnistus, mida öeldakse, et see on otse kui selline soe õhk, et see on selline nagu tervituse asi või selline komme. Kui sa vaatad seda lugu, siis sa näed, et õnnistus on üks reaalne vägi.
See põhjustas Abrahami elus reaalseid vaimulike muutusi. Ja see on see, mis tihti toimub selles ülempreesterlikus situatsioonis, kus Jumal äkitselt tõmbab meid teatud vaimuliku olukorda, kus me kohtume kellegiga, kellega me ei ole plaaninud. Ja vaata, Melki Seedek on ülempreestiline ka üks võrdkuju sellest, et ega Abraham ei olnud ühtegi tõotust tema kohta. Et võt kuu aja pärast, nädala pärast kohtud ühe mehega, kelle nimi on Melki Seedek ja siis ta teeb seda sulle seda. Abrahamil ei olnud sel, see oli üks üleloomulik Jumala poolt ette valmistatud, ülempreestri läbi põhjustatud teenistus tema jaoks. Ja Abraham astus selle sisse. Ta tõi leiba ja veini, on öeldud. Seal oli üks juttu ajamine. Ma ei tea, kas Jumala vaim, mulle tundub, et Jumala vaim on kelle elus seda tegemas. Et sa äkitselt satud sellisesse olukorda, kus sa oled nagu hüüdnud Jumala poole, palud lahendust oma olukorras ja äkitselt tuleb nii öelda jutumärkides see Melki Seedek ülempreestri näol, inimese näol, ta põhjustab teatud vaimulikud ülekanded sinu elus ja sa näed, mida Jumal on sinu elu valmis pannud. Järgmine, mida me võiks näha selles ülempreestri teenistuses on see, mida jälle tänapäeva inimesele väga ei meeldi kuulda on see, et me ei saa minna Jumal ette ise omal viisil. Me oleme harjunud seda kuidagi. Me oleme harjunud, et igaüks ütleb, et mul on oma viis Jumalaga asja. Ta oled sa kohand siukse kristlasen, et mul on nii-öelda oma kristlik Jumal. Piibli raamat ei räägi sellest. Piibli räägib, on üks Jumal. On ainult üks Jumala poolt seatud viis. Ja Jumal on andud ette tee. See on nii selge, kui sa loed piibli raamatut ja see on tead täpselt samamoodi nagu presidendiga. Sa võid öelda, et ma olen Eesti president või Eesti vabariigi kodanik, ma tahan presidendi juurde. Mine Kadriorgu, kas sa saad sinna sisse? Ei saa. Isegi siis, kui sa oled natukene tähtsam, öeldakse, et aga tema ei ole aega kirja parinud. Sa ei saa lihtsalt sinna sisse trügiga. Ja vahest me unustame Jumalaga suhtlemises selle ära, et Jumal on tegelikult selle ülempreesti läbi toonud teatud pildi meie ette ja ootab, et me mõistaks seda, et me ei saa Jumala ette minna omal endal viisil. Nüüd, tulles veel korra selle Melki Seedeki juurde, siis see vaimulik kohtumine Melki Seedekiga valmistas Abrahamit ette vastu võtma Jumalat midagi, midagi taevalikku. Ja tead, see toimub täna ka nii. Oled sa teadlik? Võib-olla on sinu vaimulik kohtumine täna selle sõna läbi. Püha vaim tuleb ja teeb midagi sinu elus. See jumalik kohtumine valmistas Abrahamit ette, et iljem, kui sa loed järgmist peatükki, Jumal kutsus teda lepingusse. See vaimulik kohtumine valmistas Abrahami sees midagi, mida me siit ridade vahet kohe ei näe, aga see toimus. Sest iga kohtumine Jumalaga, see valmistab meid millegiks ette ja lase see sündida. See on üks osa sellest preestri teenistusest. Nüüd huvitav on see, et teine Moosese, minnes piibli seda, et teine Moosese raamat 28 peatükis, ma aja uvides, ma hoian seda kokku, aga mina ei tea, kas sa oled, kui paljud on lugenud selle 28-29 peatükki läbi. No see oli ikka paras pähkel. Ma soovitan sul kodus teha seda, aga ma loen mõned asja. No mõtle, näiteks siin on preestri riietusest. Tee ülekuub üleni sinisest lõngast. Sellel olgu keskel avaus pea jaoks. Avause ümber olgu kootud äär. See olgu nagu raudrüü avaus, et see ei rebeneks. Ja nii edasi. Tee palistuste külge granaatõunad sinisest, purpurpunasest, elepunasest lõngast. Meil oleks kohe 100 küsimust. Igal naiste rahval oleks kohe, mis punas, miks mitte lillast, miks mitte kollasest. Aga mulle meeldib see. Oled sa kunagi nagu piiblit lugedes maadelnud nagu nende küsimustega või sina, et selline kristlane, sa vuristad selle lihtsalt läbi. Tehtud, ma lugesin läbi selle. Vaat, piiblit võib nii ka lugeda. Aga tegelikult seal on sisu. Nüüd seal on, ma loen selle veel ja siis lähme kohe selle, hüppame selle sisse. Preestri teenistus. 42 salmist on kirjutatud nii. Tee neile linased püksid. Mõni juba mõtleb, mis asja linaste pükstega on, ihupesuga. Palja ihu katteks. Need ulatagu puusadest alla reiteni.
Need olgu jalas Aaronil ja tema poegadel, kui nad lähevad koguduse telki või astuvad pühamust teenidas altari ette. Ja vaat nüüd läheb asi tõsiseks, et nad ei saaks süüdlasteks eda sureks. See olgu igaveseks seaduseks temale ja ta soole pärast seda. Vau, vaat nüüd läheb asi tõsiseks. Esiteks, kui ma tulen selle jupi juurde tagasi, kui me loeme seda näiteks 28-29 peatükki, meil võib jääda selline mulje, et Jumal tahtis, et inimesed oleks tegevuses. No teatavasti, kui inimesel ei ole tegevus, siis hakkab igav tulevad rumalad mõtted pähe ja sul võib tulla selline mõte, et kui sa loed seda pikka joru, kus on nii täpselt asjad ette nagu antud ja juhtnöörid, et Jumal leidis lihtsalt oma rahvale tegevust, et oleks mida teha. Aga tegelikult see ei ole nii. Need reeglid, korraldused ja juhised ei olnud mõeldud selleks, et lihtsalt oleks tegevus ja lihtsalt oleks ka ilus vaadata. Aga tegelikult on see, et Jumal tahtis, et inimesed mõistaks teda ja taevas toimuvad. Vaata, kui me läheme ülempreestri teenistuse sisse, siis me mõistame, et taevas ja siin maa peal toimus ülempreestri teenistus ja ka Jeesuse läbi, et äkitsed see omab ühte teist dimensiooni. Sest muidu, kui me seda ei mõista, siis see on lihtsalt selline igav lugemine ja ma ei hakkanud seda rohkem ette lugema, sest muidu, ma arvan, see juhtub sellega sinuga nagu minugagi, et kui sa oled 10 salmi ära lugenud, siis juba igav mõte, et saaks selle 29 peatükki läbi ja läheks edasi asja sisse. Aga mida Jumal tahab selle ülempreeste teenistusega edasi anda? Seal on üks seos. Me peaks mõtlema seda nii, Jumal tegi selle maailma ja selle süsteemi valmis, et Jumal on süsteemi Jumal. Et on seadused, mida Jumal kehtestab ja kui meie inimestena rikume, siis see ei lõpe meile hästi. See on täpselt samamoodi nagu loodusseadustega. Teatavasti on nii, et loodusseadused ei tekinud ju iseenesest. Me kõik teame seda. Jumal lõi selle ja me inimestena avastame seda. Näiteks kui raskusjõu seadus toimis ju ka ennem selle avastamist. Muidugi targemad teavad, et raskuks jõuks nimetatakse gravitatsiooni jõudu, millega maa või mis tahes muu taeva keha tõmbab enda poole selle lähedal asuvaid kehi. Et see on see definitsioon. Ja raskusjõu me saame leida ka gravitatsiooni seadusest. Ja ei ole nii, et kui sa seda valemit ei tea, targemad mehed teavad, noogutavad, kellel on see valem peas, kes on inseneri haridusega, aga ei ole nii, et kui sa ei tea seda valemit gravitatsiooni jõul, siis et sina viskad õuna õhku ja see jääbki õhku, sest mina ei usu ja ma ei tea, et see kehtib. See tuleb alla, sest seadused kehtivad kõigile. Ja vaata, see on üks asi, mida Jumal tahaks edasi anda selle 28-29 peatükki läbi, et Jumal, ma olen korra Jumal, on süsteem. Ja kui sa loed seda preestri ameti rõivat, siis sa märkad, kui detailne on seal kõik. Ja see räägib midagi Jumalast, kes selle taga on. Jumal tahab, et me näeks seda. Ja see on taas see aru saamine, et Jumal on süsteemi Jumal ja tema kehtestab reeglid, kuidas inimene tema ette tuleb. See on jälle, tänases päevas me ei meeldi see. Juba see sõnum ei meeldi, et mis mõttes, et me... Olgu Jumal üldse õnnelik, et ma tulen tema ette. Mulle vahest jääb mulle, et see on kuidagi selline hoiak, aga tegelikult Jumal loob ja kehtestab reeglid. Ja võib-olla sa mõtled, aga mis selle eiramine oli? Mis oli Vanatestamendis selle tulemus? On lugu Aaroni poegadest. Ja see on kolmas Moosese 10 peatükk, kus on kirjutatud nii, aga Aaroni pojad Naadam ja Abihu võtsid kumbki oma süttepanni, oma, ja tegid neisse tule, panid selle peale suitsutusrohtu ja tõid issanda ette võõra tule, mida ta neid ei olnud käskinud teha. Siis läks issand eest välja tuli ja põletas neid, nõnda, et nad surid issanda ees. Ja siin on veel üks huvitav solm ja Aaron vaikis. Aseta ise ennast sellesse konteksti.
Ma mõtlen, milline oleks kandideerimine sellisele ametikohale, kes tahaks ülempreestriks saada, kes tahaks sellesse rolli astuda, kui see väiksem eksimus on karistatud surmaga. Sellel Jumal ei taha mitte hirmutada inimesi, aga sellel on üks tõsine mõte. See on täpselt sama nagu Aadam ja Eeva. Jumal ütles, et kui te võtate seda vilja, siis te surete. Nad ei uskunud. Nad läksid, lasid ennast meelitada ja see juhtus. Aga see point, mida ma usun, Jumal tahab selle nagu sõnaga esile tuua, on see. Mõtle, kui tõsis, et meie võtaks oma vaimuliku ülesannet, oma kutsumust, kui selle nii-öelda kõrval mõju oleks surm. Tõsine õppetund. Ja ma saan aru, et me elame Uue Testamendi ajal, aga kas tead, kui me teeme seda vaimulikult, siis see tulemus on see, et sa oled vaimulikult surnud. Oled sa mõelnud seda? Võib-olla sa küsid, mida tähendab see, kui olla vaimulikult surnud? Vaimulikult surnud tähendab seda, sa tuled kohale, sa teed kõik õieti, aga midagi taevas ei reageeri. Taevas ei reageeri. Kas sa tead seda, kui ülempreester läks Jumala palgete, seal on kirjutatud, seal on tema ligiolu. See tegi kogu selle paiga pühaks. Ja oled sa märganud seda, kui Jumala ligiolu tuleb sinu ja minu elu ja ülempreester koges seda minnes Jumala palgete, siis üks asi, mis juhtub, on see, et meie palved muutuvad. Kui sa ennem lähed Jumala palgete sellise halinaga, oh Jumal, mul ei ole seda, äkitselt, kui sa saatud Jumala palgetse, su palved muutub totaalselt. See on see, mida Jumal tahab, et me mõistaks. Ja nüüd tuleme kõige selle valguses kurde Uue Testamenti tagasi. Need olid need Vana Testamenti ülempreestri näited, aga sel kõigel on seos. Ehk teise sõnu, Jeesus ei tulnud tühja koha peale. Nii vahest meil jääb selline mulje, et kui me loeme, mingid teoloogid nagu vaidlesid selle üle, et nagu see Uue Testamendi Jumal ja vahest meile tundub, see Vana Testamendi Jumal on täiesti kaks erinevat tegelast. Aga tegelikult ei ole. See on üks ja see sama Jumal. Ja selle tõttu enam me peaks nägema Heebrea kirja valguses seda Jeesuse rolli. Mida ta siis ütleb, Heebrea kiri? Et meil on nüüd suur ülempreester Jeesus, Jumala poeg, kes on läbinud taevad. Siis hoidkem kinni usust, mida me tunnistame. Kui sa mõistad Jeesuse ülempreestri rolli, siis see reaktsioon, mis sinu ja minu sees on see, et ma hoian kinni usust. Ja ma eelmine pühapäev jälle mainisin korra seda, et mida tähendab see usust kinni hoidmine. See tähendab seda, et sa vaatad Jeesusele ja tunnistad seda, et tema on issand sinu elus. See on kinni hoidmine, usust ja tunnistamine. Järgmine, mis juhtub, kui sa näed Jeesust ülempreestrina, kui sa näed tema kohta, et tema on see ülempreester, siis 15 salm ütleb, meil pole niisugusega ülempreester, kes ei suuda kaasa tunda meie nõrkustele. Ehk teise sõnu, mõtle, milline eesõigus minna Jumala palgete Jeesuse Kristuse läbi ja teada, et sinul ja millal on selline ülempreester, kes tunneb kaasa meile. Nendele nõtrustele. Ja me kõik läheme oma usu teekonnal läbi mingitest nõtrustest ja me vajame abi. Ja see paneb ka mõtlema mind ja ma loodan ka sind, et millega Jeesus tegeleb ülempreestrina isa trooni ees. Järgmine salm ütleb, läki siis julgusega armu aujärje ette, et me halastus saaksime ja armu abiks leiaksime paralaja ajal. Tean, mida see salm mulle ütleb? Kui ma mõistan Jeesust ülempreestrina, siis see annab mulle julguse. Tead, kui palju asju on meie eludes, mis võtavad julguse ära. Mõnel võtab julguse ära lausa kogudusse tulla, sest ta on nädala keskel elanud selliste elu ja ta ei ole üldse kindel, et kas tasuks tulla. Aga kui sa mõistad Jeesust ülempreestri rollina, siis tuleb usu julgus sinu südamesse ja sa julged tulla tema palgete. Halastus saada,
tead, me kõik vajame. Minu jaoks on see nii-öelda, kui see eesti keelde panna, on see, et sa oled Jumal ees ja ütled, et Jumal, ma tegin paraja käki. Keegi ei pea kättestma. Aga ma arvan, me kõik oleme sattunud sellistesse olukordesse, kus sa lähed nööda Jumala palgete ja sa ütled, et kuule, ma vajan ühte Jumala üleloomuliku halastust, sest ma tegin kas oma sõnadega või mingite tegudega paraja käki kokku ja siis on tagajärjed. Ja Jumala sõna ütleb, et see ülempreester Jeesus saab meid aidata, sest tema on see, kes on öelnud. Vaata, 5:6 ütleb, sina oled igavesti preester Melkiseedeki korra järgi, see käib Jeesuse kohta, et teise sõnu, Jeesus on ülempreestina võtnud Jumala palges sisseöse positsiooni, mida me vajame teada. 26, Heebrea 7:26 ütleb, just sellepärast ta võibki päriselt päästa neid, kes tulevad Jumala ette tema läbi, elades aina selleks, et nende eest paluda. See salm oleks omaette väärt jutlust, aga äkitselt, kui sa mõistad selle sisu, siis äkitselt sulle läheb lahti, miks mingid olukorrad sinu elus kas jäid sündimata või lahenesid sulle arusaamatul viisil. Sest taevas on ülempreester Jeesus, kes palub sinu ja minu eest. Oled sa teadlik sellest? Me peaks elama oma usu elu sellises arusaamises ja see annab ühe usu julguse. Ja 26 salm ütleb edasi. Just selline ülempreester on meile kohane, püha, veatu, laitmatu, patustest lahutatud ja kõrgemaks saanud kui taevad. Ja 20 salm ütleb. Jeesus meie eeljooksja on läinud sisse meie heaks. Ja ta taas nagu rõhutab seda Melkiseedeki korra järgi igavesti ülempreestriks. Ma usun, Jumala igatsus on see, kui me vaatame täna Jeesusele, siis peale selle, et sa näed teda lihtsalt ainult päästjana, Jumala pojana, et sa näes ka seda rolli, kus ta on täna veel isa ees, ta on see ülempreester, kes palub sinu eest, kes on meie heaks sisse läinud. Üks teine kirjakoht ütleb, et ta, kohe ma ütlen, ta ütleb, meil on suur preester Jumala koja üle. Ja üks huvitav asi on veel, mis selle ülempreesteri teenistusega läbi juhtus, nii nagu Vanatestamendis, kui see ülempreester läks ja tema nii-öelda ohver oli Jumalale meelepärane, siis ülejäänud rahvale taevas oli lahti. Nii-öelda Jumal ei neednud vilja, kõike seda, mis ümber toimus, vaid nende käsi käis hästi. Ja pane nüüd see tänasesse konteksti. 10. salm ütleb seda sama. Selles samas tahtmises oleme, mitte kunagi, vaid me oleme meiegi pühitsetud Jeesuse Kristuse ihu ühekordse ja alatiseks ohverdamise läbi. Ehk teise sõnu, tema preestri teenistuse läbi sa oled pühitsetud. Kas sa usud seda? Kas sa usud seda? Me peaks uskuma Jumala sõna. Järgmine, Heebrea kirja 9:24 ütleb, Kristus ei läinud kätega tehtud kõige pühamasse paika, kui tõelisesse paiga eelkujusse, vaid taevasse enesesse esindama meid nüüd Jumala palges. Mõtle, Jeesus esindab ülempreesterina sind ja mind Jumala palges. Kui me käime oma radu, kui me oleme jamades, siis ta palub seal, ta esindab sind, ütleb, et Jumal, ta on väärt. Jumal mõtle selle lepingu peale. Ja tead, kui ma uurin seda ülempreestri teenistus, siis üks asi, mis mind šokeeris, on see, et, ja see kõlab natuke nagu üle võlli, on see, et Jumal on otsustanud piirata ise ennast selle lepingu ja selle ülempreestri läbi. Ta on sidunud ennast selle külge. Ta on otsustanud vabatahtlikult piirata, sest me ei saa keegi Jumalat purki panna. Ta on liiat vägev, ta on liiat suur, aga ta vabatahtlikult otsustas piirata. Miks? Et saavutada see, mida öeldakse Jeesuse Kristuse ohvri teenistuse kohta. 9:11 Heebrea kiri. Aga kui Kristus tuli taevaste hüvede ülempreestrina,
suurema ja täiuslikuma telgiga uuesti sünd, mis ei ole kätega tehtud. See tähendab, ei ole selle osa sellest loomisest. Siis ta läks sinna taevasesse paika, mitte sikkude ega vasikate verega, vaid ise enda verega minnes ühe korra kõige pühamasse paika saavutas ta meile igavese lunastuse. Selle kirjakoha alusel, millal on õigus uskuda, et mul on igavene lunastus. Tead, nii palju konfessioone, isegi, et ei tea, kas sa ikka oled päästetud. See kirjakoht annab mulle, kui ma mõistan Jeesuse Kristuse ülempreestri teenistust, uskuda, ma olen igavese lunastuse osaline. Ja see toob ühe tänu minu sisse. Täna ma Jeesust mitte ainult sellest, et ta suri ristil, ta tegi seda, aga samamoodi nägema seda ülempreestri rolli, mida ta jätkuvalt teeb Jumala isa ees, seni kuni ajad isa täis. Ja kui me sellesse see oleme, siis selle ülempreestri teenistust laseme Jeesusel teha oma elud üle, siis ma usun, seal on need sellised Melkiseedeki laadsed kohtumised, kus äkitsed sa koged Jumalat üleloomulikult. Mingid ülekanded toimuvad. Lahus sinus, sa ei ole isegi taivand paluda, nagu Abraham ei osanud paluda isegi sellist kohtumist, et joh, Jumal, läkita mulle Melkiseedet, ta ei teadnud midagi sellest. Aga üks üleloomulik, vaimulik kohtumine oli tema elus, mis muutis tema elu totaalselt. Ja kui see klapib sinu eluga, siis on sobi minna Jumala palge ette ja minna nii, nagu sõna ütleb, Jeesuse Kristuse läbi. Lasta tal teha seda täiuslikku ülempreestri teenistust oma elus. Ja see tähendab seda, et sa lähed ühe küpsusega, nii nagu Paulus ütleb, et küpsus on see, kui sa saad aru Jeesuse ülempreestri suurusest ja rollist ja siis sa hoiad kinni usust, julgusest, armust, siis sa ütled, et minu usk lõpeb ära, vaid sa tead, et minu usk on seotud Jeesuse külge. Tema on usu alustaja, nagu kiri ütleb, ja selle lõpule viia. Usk ei ole nagu minu pumpamise tulemus, vaid see on seotud Jeesuse külge. Ja tead, kui lihtne on käia, usu teed siis. Ka siis, kui on keerulised olukorrad, raskused, sa tead, et Jeesus ülempreestrina taevas, ta palub sinu eest. Ta on eestkostja. Ja kuule, kui kellegil on midagi võimalik, siis on see Jumal. Luua üle loomulik olukord. Tõmmata sind välja sead, kus sina nii-öelda kodus tõstad sussid üles, ütled, et kõik Jumal, ma ei jaksa. Jumalal on see võimalik. Kas sa näed selle Jeesuse ülempreestri suurus, tema rolli? Lase tal teostada seda. See on see, mida me vajame. Me vajame nõustuda ja samas olla ka nagu väga täpsed ja selged selles rollis, et meie ei dikteeri Jumalale ütle ette, mida tema peab tegema, vaid meie oleme need, kes ütleme, jah, Jeesus, nii nagu Abraham, ma järgin seda Jumala kutset. Ma ütlen jah oma südames ja ma lähen edasi sellel usu teel, selles kutses, kuhu Jumal on mind ja sind kutsunud. Ja võttes tänase sõnumid kokku, siis ma ütleks, anna Jeesusele see roll oma elus. Mitte ainult päästjana, aga anna talle see roll ka ülempreestrina. Jumal on teda volitanud. Heebra kiri on täis sellest, ta ei võtnud, poeg ei võtnud seda isa käest ise, vaid isa volitas teda olema see ülempreester. Ja seal on palju vaimulike ülekanded, mida tema valmis pannud selle ülempreestri teenistuse käigus. Aga lihtsalt ma tajun, et püha vaim tõmbab meid kogudusega. Laseme tal seda teha. Jääme palvele. Isa taevas, ma olen selle sõnumi edasi andnud nii hästi, kui ma olen osanud, aga seal on nii palju veel, aga las need seemned, mis on välja räägitud, las need kanda vilja iga kuulaja südames. Las see Jeesuse täiuslik ülempreestri teenistus saada põhjalikult rakendatud iga ühe meie eludes. Me täname, et me võime igal ajal tõsta üles nii-öelda oma selle usupurje ja öelda, et Jumal, meil on julgus minna sinu trooni ette. Ka siis, kui me oleme mingi käki teinud, ka siis, kui me nagu inimlikult tunneme, et kõik on läbi,
me võime minna sinu läbi, Jeesus, isa ette ja öelda, et las see ülempreestri teenistus toimuda. Las toimuda see lunastus. Las toimuda see tõotuste täide minemine, mida me täna oma eludes võib-olla ei näe, aga meeleheitlikult vajame. Ja ma täna nüüd, et sinu sõna ütleb, et sa oled vägev tegema kõike seda. Sa oled vägev tegema kõike seda, mis on selle lepinguga kooskõlas, sest sa oled otse kui sidunud ennast selle lepinguga, inimkonnaga. Sina oled see vahemes Jeesus. Ja me täname sind selle eest, et sa võtsid selle rolli. Et sa olid see, kes sa olid lõpuni sõnakuulelik. Sa jäid veatuks, puhtaks, pühaks, ülempreestriks. Ja sa oled tänasta meie ees. Ja selle tõttu me võime rääkida oma elus iga olukorra vastu. Mul on lootust. Ükskõik kui inimlikult sandina me võime tunda oma olukorda seotud. Me võime selle ülempreestri teenistuse valguses rääkida. Mul on lootust, sest taevas on Jumal, kellel on vägi ja meelevald ja muuta ka minu elu. Ma lihtsalt alistan Jumal sinule. Sina valitsed, Jeesus. Tänu selle eest, kes sa oled, iga ühe meie elus. Aamen. Aamen. Halleluja. Halleluja. Ülempreestri teenistus, Jeesus Kristus, teostab seda pühavaimu läbi. Samas on uus kuu ja me kohe läheme Jumala palgete veel ja samal ajal, kui me laulame Jumalale, me valmistame ka oma südant, et osa võtta leiva murdmisest. Ma loodan, et sa oma kodus oled nii-öelda heas mõttes valmis pannud mingi joogi ja leiva. Me õnnistame seda peale laulu, murrame leiba üheskoos ja ka see on tegelikult ühel viisil selle nii-öelda ülempreestri teenistuse osa, murda leiba. Ja lasta Jumala pühal vaimul teha üleloomulik asju, mida vaid Jumal saab teha. Ja ma usun, et ta on siin, ta on ligi, et teha seda, et austada oma sulase Jeesuse nime. Ja palun, muusikat. Thank you.
Suur tänu. Enne kui me tuleme leiva murdmise juurde, siis kuidagi ma nagu tajun, et Jumal on veel midagi valmis pannud ja see korraks läheme selle Melkiseedeki loo juurde tagasi, selle ülempreesti juurde tagasi ja võib-olla sina oled just selles olukorras, kus sina tunned, et need vaenlased, mis on sinu elus ja see võib olla erinev, võib-olla hirm tuleviku ees, ebakindlus, sa tead oma vaenlasi ja võib-olla sina oled selles olukorras, kus sa piltlikult öeldes tajud, et need vaenlased, mis sinu elus on, need ei ole alistatud. Siis kuidagi ma tajun, et püha vaimliku kutsub tegema sind seda palvet, kus sa otse kui prohvetlikult ütled välja. Ma usun, et Jumal alistab need vaenlased. Kus sa võid seda häälega teha, seda võid seda enda sees teha, kui sa tahad privaatsust. Aga et sa ütled nagu välja selles tänases sõnumi valguses. Et Jumal, ma usun, et sa alistad need vaenlased, mis on minu elus täna veel kuidagi elavad ja tegevad ja ei ole alistatud. Aga ma usun, Jumal, et sa saad seda tegema, sest sinul on vägi ja meelevald ja sina kasutad erinevaid vaimulike ülekandeid, et see minu elus esile tuua. Ja mina lihtsalt ütlen, saagu nii Jeesuse nimel, saagu nii, sest vägi ja meelevald on Kristuse käes. See on see, mida ma kuulutan siit Jumala kojast. Vägi ja meelevald on Kristuse käes. Ja las see taas see salapärane usu julgus tabada sind, tõsta sind üles, panna sind sellele kindlale alusele seisma, kus sa julged uskuda oma elus teatud asju, mida sa ennem ei uskund. Ja selle nimi ongi usk. Sest usk on see, et sa usud teatud asju Jumalat, mida sa veel ei näe. Ja samas sa tead, et Jumal on vägev seda tegema. Jumal on vägev seda tegema. Issa, ma palun, et tänase leiva murdmise läbi võiks ka mingid vaimulikud ülekanded toimuda. Jõudu kellele jõudu, tervist kellele tervist, armu kellele armu, vaimuliku nägemist kellele vaimuliku nägemist, kes ütleb, et Jumal, täna ma olen nii pime veel. Ma ei näe nii paljud sinu sõnast, siis Jumal oma vaimu võidmise läbi võib avada, kus äkitsed sa oled, lugedes neid samu piibli ridu, sa võid öelda, et ma näen seda isiklikku ilmutust seal, ma näen, mida Jumal tegi ja nii hea on olla nägijate hulgas, sest Jeesus tuli selleks, et avada pimedate silmi. Ja ka täna Jumala püha vaim on selle leiva murdmise juures, selle osaduse juures ja ta puudutab sind ja mind. Nii nagu Heebra kirja ütles, et ta läks ja tõi neid taevaseid ande. Ja me tunnistame, et tihti meil ei ole täiuslikku pilti nendest taevadest andisest, aga üks on kindel, et need on head. Need on head. Ükskõik on need vaimuannid või võimekus midagi teha. Üks on kindel, need on head. Isa annab lastele häid ande. Me süda on lahti, me võtame vastu, ütleme. Aitäh, Isa, sellest, mida sa saad tegema. Sest sina oled kuningas. On ees õigus lihtsalt olla sinu kutse sees ja kuidagi ma nagu tajun, et tänases hetkes on ka kuidagi Jumala vaim nagu sosistab, et ma olen sind kutsunud, ära kahtle, ma olen sind kutsunud, ma ei võta tagasi. Nii nagu ülempreestri teenistuse, ülempreestri kutset ei võetud tagasi, ma ei võta su kutset tagasi. Ole kindel lihtsalt selles. Sa ei pea midagi selleks tegema, tõestama, vaid lihtsalt nõustuma Jumalaga oma südames. Talle piisab sellest. Sellest sinepi ivakese usust. Sest siis on kõik võimalik. Halleluja. Oh, peavai. Lihtsalt liigu siin. Ilmuta Jumala armastuse suurust ja sügavust. Kui
kellegil on usu teel käies otse kui jalg ära löödud, varvas ära löödud ja istub seal kivi peal ja nutab. Sinu armastus tervendab. See tervendab igal tasandil. Ja ei ole vahet sinul olukordadel. Vaid taas kõik on võimalik sulle. Sinu ligiolus. Tulevad esile asjale. Muutuvad meie palved. Aga nii nagu kiri ütleb, et Issand Jeesus võttis tal õhtul leiva, ta murdis ja ma murran seda meie Issand Jeesuse nimel. Samamoodi ta võttis ka karika ja ta õnnistas seda. Ja ma õnnistan seda karikat, öeldes, et Issand, see on sümbol taas sinu verest. Ja me tuletame meelde seda sama, mida Heebrea kiri ütleb, et ilma verd valamata ei ole andeks andmist. See läheb vahest üle meie inimliku arusaamsa, aga ometigi me nõustume sinu sõnaga ja me täname, et Jeesus varas oma vere meie eest, Jumala palges, Golgata ristil, et meil oleks andestus ja igavene elu. Ma õnnistan seda. Nüüd olles õnnistanud leiba ja seda karikat me võtame sellest leivast üheskoos osa, täname Jumalat. Jeesuse eest. Samamoodi me võtame üheskoos karika ja joome sellest üheskoos tänades Jumalat. Taas kuidagi ma tajun, et Jumala vaim ütleb kellegi, et ära kahtle nendest tõotustest, mida ma olen sulle annud. Seal on mingid tõotused, mis on kuskit, nöelda, ei taha öelda ajaloo sügavusest, aga sellest on jupid ajad möödas. Ja seal on mingid tõotused, mida sa oled uskund, mida Jumal on sulle annud, et ta tõesti teeb seda. Siis kuidagi Jumala vaim kinnitab sind, et ära kahtle kuigi aeg viibib. Ära kahtle sellest, ma olen võimenne ja väärne seda tegema. Ma seisan tõotuste taga. Järs püha vain teha sulle seda isiklikuks. Seda ma palun Issanda Jeesuse nimel. Halleluja. Ole õnnistatud, kes sa olid tänasel teenistusel kaasas Jumala rahu ja tema ligiolu jääda siin üle ja järgmine nädal näeme juba näost näkku, nii et tere tulemast Jumala kotta. Aamen. Ja üks laul ka veel.